bahwa tingkatan orang zikir araq telu. Araq teparan zikrul uqala, araq teparan zikrul ulama, araq teparan zikrul arifin. Arba'un man u'tiyahunna faqad u'tiya khairid dunya wal akhirah. Empat hal yang mana lamun bedoe empat hal niki, ie yang mauq kebaikan di dunia, jaq tebeng kebaikan leq dunia, pun kebaikan leq alam akhir. Mbe ie? Pertame, lisanun zakiran. Bedoe biwih saq selalu zikir jok Deside Allah Subhanahu. Zikir, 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 lueq dan zikir. Karena man ahabba syai'a aktsar min zikrihi. Syiar Lombok Center hadir untuk umat, mari bersama syiarkan agama Allah, agar hidup semakin berkah. Dengan semangat kita teruskan perjuangan Rasulullah, agar kelak mendapatkan syafaatnya. Jabon Permai, religius dan bermartabat. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Due bande anak jari selapuqne, gina nolong jelo sino ndeq araq guna. Ilmu amal tesiq bagus leq nia, ie doang teandelang nolong ite ya Nabi. Salam alaika ya Rasul. Ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Alhamdulillah. Mudah-mudahan dengan pembacaan salawat nika pelungguh pelinggih tiang mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah berikan ketenangan leq dalem atin tiang pelungguh sami. Amin ya rabbal alamin. Huwallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Dialah Allah yang menurunkan hati ketenangan pada hati orang-orang yang Muq ite tiang pelungguh sami niki merupakan orang-orang yang beriman di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu tiang sami jamaah rahimakumullah. Yang tembe sekediq muqaddimah niki ada. Karena beliau nanti akan menyampaikan sampai asar. Baun lebih-lebih, nggih. Nah, dekat lebih-lebih sekediq. Bapak Ibu tiang sami jamaah rahimakumullah, alhamdulillah. Pelungguh pelinggih tiang masih teicanin irup sampai bulan napi niki mangkin? Bulan Rajab. Lueqan apal bulan Januari, Februari soal. Sengaq ie taun girang cair. Ie taun girang, napi saq cair? Ah, kepeng, nggih. Gaji. Nah, niki jarang teitung Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Rajab, dan seterusne. Piran taun cair? Oleh tanggal 3 Muharram. Ndeq naraq kene menu. Nggih. Nah, jadi insyaallah, jadi naden saq hafal. Mangkin niki termasuk bulan Rajab, salah satu bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu, salah satu bulan di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala mengundang hambanya yang bernama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi untuk menghadap jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala secara langsung. Allah memanggil beliau, Allah mengundang beliau dengan secara pribadi langsung jok Deside Allah Subhanahu. Tatong siq agi, tatong siq malaikat Jibril engkah separu. Engkah sepaq, ndeq bau sampai ke hadrat Allah, ndeq bau. Ndeq bau sampai alal alam lahut, ndeq bau sekedar melewati alam nasut, alam malakut. Nah, niki adalah Isra dan Mi'raj baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melewati tiga alam. Alam napi? Alam nasut. Kedua, alam malakut. Ketelu, terus alam lahut. Nah, alam lahut, alam manusia, alam malaikat, alam ketuhanan. Itu yang ndeq bau ya niki langsung malaikat Jibril ngadu empat perjalanan. Nah, niki menghadap. Nah, manakala beliau niki dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Taala, menghadap jok Deside Allah Subhanahu wa Taala, ye saq teparan Isra dan Mi'raj. Isra dan Mi'raj. Ngadu masih empat perjalanan. Perjalanan Buraq dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Singkat-singkat yang anu niki. Jadi Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Jadi Masjidil Aqsa ke langit pertama kadu napi? Anjar emas tebaitan langan surga Deside Allah Subhanahu wa Taala dari langit pertama, kedua, dan sampai ketujuh kadu rap-rap. Niki awan putih, kemudian dari langit ketujuh ke Sidratul Muntaha, ye kadu sinar. Nah, niki langsung jok Deside Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian Allah Subhanahu wa Taala ngundang pelungguh pelinggih dan tiang. Ite tiang pelungguh sami tundang siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Mbe yen tan tetundang? Bareh kari semendaq tundang. Iye teparan sembahyang mi'raj junin. As-salatu mi'rajul mu'minin. Sembahyang itu adalah, salat itu adalah mi'rajnya dengan saq beriman. Iye jari mi'raj karena ite menghadap jok Deside Allah Subhanahu wa Taala, arane mi'raj, arane sembahyang. Nah, lamun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghadap Deside Allah Subhanahu wa Taala, arane Isra dan, nah, ite menghadap Deside Allah Subhanahu wa Taala, arane sembah. Nah, niki termasuk tiang pelungguh sami saq sembahyang bilang jelo niki mi'raj masih sinde para. Araq saq menghadap Deside Allah Subhanahu wa Taala melalui tingkatan thariqah unin teparan niki, ye teparan tawajjuh. Ngadu masih empat perjalanan. Lamun sembahyang niki kadu empat perjalanan. Lamun dengan saq tawajjuh jok Side Allah Subhanahu wa Taala ngadu empat perjalanan. Kemudian kedudukan hakikat juga menghadap Deside Allah Subhanahu wa Taala musyahadah. Nah, iye kadu empat perjalanan masih. Adeq ndeq kadu telu. Lamun kadu telu cimpen pincang, pincang jarin nggih. Niki sembahyang niki. Amun tiang pelungguh sami sembahyang kadu empat perjalanan, beruq napi niki? Nganjeng, ruku, sujud, tokol. Nganjeng, ruku, sujud, tokol. Lamun dengan tawajjuh niki ngadu perjalanan zikir. Araq zikir jahar, araq zikir sir, araq zikir anfas, araq zikir muraqabah. Nah, niki lamun dengan musyahadah niki menghadap Deside Allah Subhanahu wa Taala kadu empat masih. Napi niki? Wahdaniyatuz zat, wahdaniyatus sifat, wahdaniyatul asma, wahdaniyatul af'al. Nah, laguq pelungguh pelinggih de tiang saq kadu sembahyang. Kadu sembahyang, kadu empat perjalanan. Perjalanan nganjeng. Perjalanan, dalam kata lain, pegawean sembahyang niki araq panjang, lamun bengkok ndeq pan. Nah, ye kan, karena sengaq saq nganjeng niki takluk jok huruf napi? Alif. Karena aran pasengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam sembahyang aranne Ahmad. Pasengan Nabi Muhammad dalam sembahyang aranne Ah. Leq luar sembahyang aranne Muham. Leq langit aranne Ah. Leq bumi aranne Muham. Ie ampoq teanjuran pelungguh pelinggih tiang teijazahan. Ha, teijazahan wirid, adeq temauq bae wiritan saq teparan laq kalimat sekenang Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah, leq Jumat terakhir bulan, nah, teanjuran 35 ka, ma bainal khutbatain, leq antare dua khotbah. Lamun tejari khotbah, berembe, baris ungkat bekhotbah ndeq tetaoq entan. Nggih, aran ite ngeraos. Nah, niki. Baun masih lamun nyengken tekembe, nyengken tetokol semendaq niki. Laguq ndeq bau siq tekejer sampe 35 ka. Intin tegawe ie leq jelo Jumat niki. Bas tetembe bewah tono di antara dua, tembe ie penembeqn doang. Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah, Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah, Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah. Nah, niki. Ie teamal. Nah, niki lamun te ndeq bau tutuq dia ni, baret sambung malik, selesai tesembah. Ingetan laguq jumlah, laguq sampunan, ie doang tao teinget leq dalem sembahyang. Ie doang inget terus. Nah, niki ya. Ya. Ndeq kembe-kembe sebener, laguq kan ie teijazahan. Ie teijazah, ie teanjuran 35. Ndeq kembe-kembe maraq ibarat dengan saq kembe aran. Saq Subhanallah, subhanallah, 30. Subhanallah, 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 30. Niki kan mun kanggon lebih, besar solah seno masih laguq ie entan terimaq nendah kan. Hari niki pade maraq zikir, saq tetalkin niki. Araq terimaq temaraq menu, misal 160 kali, 65 kali. Mun misal lebih berembe, sere bates minimal lah afdolnya. Nah, niki maraq niki. Nah, ie tekadu, sengaq kembe nampun baruq niki pegawean sembahyang. Leq pertame niki nganjeng, niki panjeng-panjeng. Kengaq takluqne leq huruf A, alif. Nah. Kemudian huruf ha. Tame leq waktun tekembe ruku. Leq waktu ruku jeken sembahyang niki berarti pade ruen teruku kance huruf ha. Pade ruen nyeke kance huruf ha. Kemudian huruf mim. Mim niki pade ruen nyeken tokol. Kemudian dal, peleh. Mim niki pade ruen kance sujud. Sujud ite tame huruf mim. Kemudian huruf dal kan niki nyeke tokol. Dal pade ruen kance huruf, nyeken tokol. Die lain tame Ahmadu. Ahmad. Jadi alif, ha, mim, dan dal. Laguq lamun tetamaq jok huruf kalimah la ilaha illallah, menu masih la ilaha illa Allah. La tame leq derike leq waktu nganjeng. Ilaha tame leq waktu teruku, illa tame leq waktu tesujud, Allah tame leq waktu tetokol. Niki la tame huruf iman, kalimah iman, ilaha tame Islam, kemudian illa tame tauhid, kemudian Allah tetep makrifat. Ini kan tetep empat-empat, iman, Islam, tauhid, napi, mampi, isbat, musabbat. Nah, masuklah zikir itu di dalam aqimis sholata li zikri, dirikanlah sholat, adeq saq inget. Ie entan care inget mu, ie entan menghadap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, menu masih ahli tarekah, yakni dengan berzikir. Lamun ahli tasawuf mengatakan bahwa tingkatan orang zikir juga itu araq telu. Araq teparan zikrul uqala, araq teparan zikrul ulama, araq teparan zikrul arifin. Zikrul uqala julu. Zikrul uqala. Kedua, zikrul ulama. Ketelu, zikir arifin, zikrul arifin. Mbe ye zikrul uqala niki? Orang yang berzikir dengan mulutnya, dengan saq zikir kadu biwihne, laguq masih nengelamang toto laiqne angenne. Atene masih liah. Nggih. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Laguq atene tuh laiqne. Ndeq najaq bait laun anu kutono menu misal. Laguq angenne toto laiq. Nah, niki masih tingkatan zikrul uqala atau zikrul ghafilin. Masih lali angen tiang pelungguh sami. Mudah-mudahan aden saq ndeq maraq niki kan. Biwih te doang muni, laguq atin te masih ngelamang. Amun maraq niki kan kelas TK udah ceket. Nggih, TK, PAUD, KB niki nah ceket la ilaha illallah. Laguq pire sangun anu tak idon lagi angen. Pire bekel kunin. Nah, niki aden saq ndaq pade ite tiang pelungguh sami kance iye pade. Karena ite wah toaq rekengan kan. Aden saq ituan lain tingkatan. Mbe tingkatan saq kedue, zikrul ulama. Mbe iye? Dengan yang berzikir dengan mulutnya dan juga berzikir dengan hati. Atine zikir, napi endah? Biwihne zikir. Maka itulah yang disebut orang yang akan mendapatkan kebahagiaan di dunia, boleh juga akan mendapatkan kebahagiaan di alam akhir. Kebahagiaan di akhirat. Sengaq iye niki base niki, "Arbaun man u'tiyahunna faqad u'tiya khairid dunya wal akhirah." Empat hal. Yang mana lamun bedoe saq empat hal niki, iye yang mau kebaikan di dunia, jaq tebeng kebaikan leq dunia, pun kebaikan leq alam akhir. Mbe iye? Pertame, lisanun zakiran. Bedoe biwih saq selalu zikir jok Deside Allah Subhanahu. Zikir, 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 lueq dan zikir. Karena man ahabba syai'a aktsara min zikrihi. Sai cinta jok sesuatu, lueq lain tane zikir. Baik zikir lisan maupun zikir ati. Lueq tane inget. Coba sila lamun tecinta oleh apapun, wah, lie doang oleh angen te. Lueq entan teinget, kangen lalo eleq napi aran, oleq mobil, oleq montor, iye doang leq angen te. Kejauq to ketolo montor kendeq jaq telangan din menu misal. Iye doang leq angen. Laguq amun te ndeq tegantungkan hati kita kepada hal-hal yang semaraq niki, insyaallah ndeq njaq te angenan-angenan di. Wa qalban syakiran, bedoen ate saq bersyukur. Hati yang selalu bersyukur jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun ne dalam masalah dunia, selalu ne nyerioq jok bawaq. Iye ampun jelap bersyukur. Ite bedoen te montor, misal. Araq dengan bedoe sepede, alhamdulillah. Dengan saq bedoe sepede, engat jok dengan nyerioqan jok dengan saq ndeq bedoe sepede. Menu. Ini te bersyukur jari. Laguq lamun te bedoe montor, wah bedoe mobil-mobil diri anu ane sekat. Kanggon te melet, laguq dendeq saq terlalu lalo entan te angenan mobil nu sehingge ndeq naraq entan te bersyukur te icanin nikmat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki. Kemudian baru qalban syakiran wa badanan sabiran. Rage. Rage pelungguh pelinggih de tiang saq sabar, sabar di dalam segala hal. Baik sabar di dalam tengaji. Sabar niki masih kemben ngoneq tetokol. Nggih, pangkel misal, panas nendah, sabar niki luar biase. Sabar dalam ujian. Demi tetebeng ujian side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabar tiang pelungguh sami. Nah niki, belajar beriuk niki belajar. Ndaq paran tiang doang taun suruq doang sabar. Nu misalkan, memang berat niki, sabar dan ikhlas niki adalah dua hal yang sangat berat. Jelap untuk ucapan, laguq pelaksanaannya yang sangat berat. Kemudian napi sabar leq waktu untuk meninggalkan kemaksiatan. Berembe tan sabar, adeq saq dendeq bae gawe pegawean maksiat. Niki alhamdulillah pelungguh pelinggih de tiang luar biase. Tamen wah niki jok sabar-sabar niki, innallaha ma'as sabirin. Amin ya rabbal alamin. Wa zaujatan la tabghi haunan fi nafsiha wa maliha. Bedoen tepasangan saq bau atau senine selaki, bedoen taniki muq ndeq naraq hianat pada dirinya maupun pada hartanya. Nah, niki maka akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala kebaikan di dunia maupun di alam akhirat. Kemudian zikrul arifin. Napi niki zikrul arifin? Adalah orang yang berzikir dengan mulutnya dan hatinya lupaq jok lain. Lupaq jok selain Deside Allah Subhanahu. Luar biasa. Setiap waktu, setiap harinya tetap dengan zikir, tetap dengan kalimah la ilaha ill. Kembeq napa setiap saat, setiap waktu niki zikir? Karena jumlah kalimah la ilaha illallah niki 12. La ilaha illallah niki huruf niki 12. Muq kemalem berembe Muhammadur Rasulullah. Araq niki hurufnya juga 12, sehingga 24 jam, 24 huruf ditutup oleh Allah Subhanahu wa Taala jam-jam niki. Hadir saq ndeq bae berbuat maksiat dalam 24 jam, sehingga zikir selalu di hati maupun zikir selalu di mulut. Alhamdulillah. Amin. Mudah-mudahan terjadi dengan zikir baik di mulut maupun di hati tiang pelungguh sami setiap saat sesuai huruf yang ada pada kalimah la ilaha illallah Muhammadur. La ilaha illallah bedoe empat suku kata. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah telu, pat telombok telu jari pituq. Jari jelo niki lueqne araq pituq langan Senen sampai Ahad. Jadi setiap hari niki penuh dengan kalimah zikir yang mengatakan la ilaha illallah Muhammadur. Manakala sudah penuh niki dengan zikir, saat-saat kita, waktu-waktu kita, jam-jam tiang pelungguh sami penuh dengan zikir, dan hari-hari penuh dengan zikir, maka akhir daripada napas pelungguh pelinggih tiang, insya Allah kalimah la ilaha ill Muhammadur Rasulullah, dan insya Allah mati dalam keadaan husnul khatimah. Man kana akhiru kalamihi bila ilaha illallah dakhalal jannah. Sai akhir kalimahnya dengan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, pasti gin tame surga. Bapak Ibu tiang sami jamaah rahimakumullah, ndeq nelueq tiang atur, aden sabung ngoneqan tengaji eleq Bapak Kiai nggih. Ingat niki mulai jaq tiang sampean berembe pire hal yang dapat menyelamatkan daripada azab kubur. Laguq lemaq lain kali. Dan niki juluq nggih, untuk pengajian selanjutnya yang akan disampaikan oleh Kanda Al-Mukarram Kiai Haji Jauhari Mubarak, kepada beliau tiang dawakan.